Welcome back to the YouTube channel Mawani Cameras. Akulu 10 tilongosole nkhani kuzana ndi Russia ndi komanso Ukraine. Nkhondo imene nditu ikuoneka zoti sina thebe yayi. Nkhondo imene sina the imangopitirabe pang'ono uyu aponya uyu so aponya uyu aponya komano inachitika kuti inapangidwa distracted inakhanga yapomponezeka ndi nkhondo ya Iran komanso Israel komanso America. So anyway, tukudziwa kalenso ndithu ifeyo zifukwa zimene ndithu Russia ndi Ukraine iwo ndithu akuthidzimulanira. Okay, the first of all ni nkhani kweni ndio nkhani kuzana ndi kujoina NATO. Pano panso tikudziwa kalenso kuti I don't know why pano pa zithika pafa Ukraine ikufuna kujoina NATO. Ya ife tijoina nawo NATO iyi yema kuti Russia kuti akulu iniyo ndi neighbor. NATO mukuinena kuti mujoinayo akupatsani barracks aika base ya asilikali mu dziko mwanu akaika base ya asilikali iniyo ikhala threat to our security chiopsezo kuchitetezo chathu ifeyo ngati ma Russians awo ndi ma rivals ndadani ndithu. So iya Ukraine yayi makanibe iya ifeyo tijoinabe makuti panga dikani kaso bana kuyamba kuthidzimulana yetu mpaka na panopa. Nkhani imene iyi ndithu ndi nkhani yoti simatengedwa mwa chibwanabwana yayi, ndi nkhani ya serious kwambiri. Komanso kuti mudekhe bwinobwino muona kunena kuti nkhondo yokhudzana ndi ku Venezuela ija. Venezuela mmene muja ndithu ndi mkhonde mwa America, mkhonde ndithu mwa America. Nkhani ikunakula chifukwa Venezuela imagwirizana ndi Russia komanso China imagwirizana ndi Iran kumapanga share intelligence rumizana zida. America inadzimva zoti no actually China, Russia, Iran ndadani athu inonso mukupanga host anthu amene wapo, right? So definitely zina tukamba zina mwazifuka, right? Zina zone ndikuba cha basa mufuna kuba mafuta acha. Bano tukamba nkhani kuza ndi Cuba. Cuba so kuibanga accuse the same thing. Dzodzula so nkhani yake imwe kuti inayonso ndithu ikupanga host China, US kulizida umene kuchako intelligence yanchani. Nkhani yake imene jayo. So here's what I can tell you. Cuba not only has weapons that they've acquired from Russia and China over the years, but they also host Russia and Chinese intelligence presence in their country, not far from where we're standing right now. So Cuba has always posed a national security threat to the United States. Kuikila na adani mbali ngati mene mumu. Mene palibe dziko limene maiko tuku ali oso amadziwa zoti chibwana chimene chichi. Inu nkhani imene iyi sikuti ndi achilendo tate ntiyang'anire nkhani kuzani pa Gulf countries. Ma Gulf countries maiko amene achuluya amene ali apanga surround dziko la Iran. Kulotsa amene muja barracks yawo Kuwait kuja ndikumagwirisira ma barracks amene ajawo pangira attack dziko la Iran. So Russia kuti no ine ife zimene sitingalole kuti ineyo mupange mugwizana ndi mu join NATO meaning kuti muli America maiko ya Europe amene ajawo akhale mu Ukraine kenako ifeyo security yathu ikhale pachiopsezo. Ife zimene sitingalole pamene baba ndithu kuti tidzimulana. So yes, nkhondo tayamba zinapezekana ndithu achina NATO ndi maiko enanso America namene ndithu apereka zida kuwapatsa Ukraine kuti alimbane ndi dziko licha la Russia. Ndi mpaka na panopa ndithu zimenezo ndi zimene zikuchitika. Upanga share intelligence umauza kuti Russia itere zimene Russia zimene sakusangasula nazo. So pakali pano nkhondo chinakhala kupitirabe mpaka nokafika nkhondo ya Iran. Then kenako tinakhanga tachitakawo baka break pang'ono komanso tinapanga so tina break update tena kuti Ukraine madandaula kwambiri foti dziko lija like linasene ngwandula chithandizo chifukwa kuti America ili busy, Europe komanso ili busy. Komabe pakana panopa kachithandizo kamabwera koma pang'ono monyenyekabe choncho ndithu monyenyekabe. Yes, nkhani zake ndithu ndi zomwezo. Anyway, mwezi uno wa Mei leo ndi pa 30 May 2026. Mwezi huu ndithu
mwakhala mukuchitika zinthu zambiri pakati pa Russia ndi Ukraine. Ukraine inazayamba ndithu pa 18 May kupanga attack dziko la Russia. Anapanga attack kwambiri kwake kuma military bases, mafuta, so pamene 4 days ago pamene Russia imati no, actually tigwise ntchito bomba la Orashnik. Chibomba ndithu chokwiya kwambiri and bomba lopsa kwambiri. So anapolisa ndithu ku dziko la Ukraine. Kupolisa anthu ambiri kumene kundithu hundreds anavulala, ena kumwalira. And kuchoka pamenepo anthu amadikira kuti mina kuti imene largest attack imene kunachita kunota ndai kwasenjidwa. Anthu amadikira kuti America ipanga amene Trump apange condemn zimene zizi kuti Russia sinachita bwino. Trump ndithu akana ndithu kuchita condemn, angokhala chete. So Russia pamene matumiza sooningina kunena kuti akuluakulu timverane tipangaso attack kumene kundetu kufuna mu KVV mutawo nimene ndithu tufuna ose ako America achoke malendo tandose chokani mu nimene chifukwa kubwera so attack inaso. Yes, zimene zapangitsa kwani zoti and okay, ibe zimene ananena komanso our Zelensky, president waku Ukraine, nayenso ndithu ananenaso komanso mkulu laso kuti aiferu makamaka azathuwa ma Americans ndi anthu aku Europe amathandiza ndithu kuti pasa intelligence kuti dziwisa zinthu zambiri. Satiuza ma details koma amatiuza kuti awakulu palitu mwakuti. You have warned that Ukraine has intelligence that Russia is preparing for a new massive attack. This is after Moscow had warned foreign nationals to leave your capital city ahead of expanded strikes. Exactly what are you bracing for? So first of all, today at night or tomorrow at night, we think that we will have a big attack from Russian side using drones, using cruise missiles and ballistic. And we see the preparation. Always we see the preparation. By the way, we are thankful to United States and European partners when they share with us intelligence. So when we know that Russia prepares a big massive attack, definitely our partners also know. Maybe not a lot of details, but we know. So today, of course, I didn't... So mopeza sifuna kuti Russia imapanga support kwambiri kwatu kusadala mayiko amene ali ngati ma members NATO kumano chipepe imachitika. Panonso anapanga so attack dziko la ku Armenia. Armenia anapanga so attack kumene kuchako so building and anthu ananguti zimene zinthu zoonjezera ujeni escalation blah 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 blah. Kumano sezinakatere kwina kuti konse yayi. So situation ku Russia komanso Ukraine sili bwinobe ikuoneka zoti maataki ndiye akungopangana ukuaphulitsa a Trump pakatipo pa 9 ndi pa 11 anazapereka ujeni amati ceasefire anu akewo actually sizinagiyaso ntchito anthu amapitirizabe ndithu kupangana attack komanso maiko inaso ndithu ngati Sweden ikupitirizabe ndithu kupereka chithandizo ku dziko lija la Ukraine kuti nkhondo izipitirirabe. So nkhani ndimene yakuluakulu pamene Russia president wa Russia Putin anayankhulanso pakatipo kuti batu nkhondo iyi I think ili kumapeto ndithu basi ingokhala kuti ili kumapeto. Koma akuonera kuti nkhani okhuza ndi kulanda malo yakhala ngati yacheperako. Si Russia sikwenikweni pano pa kwampaso mumapitiriza kulanda makati malo. So guys, thank you so much, Malawi and cameras.